Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. حامدا لله تبارك وتعالى ومصليا ومسلما على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، sadhâjâ para hadirin, para hadirat, kong-langkong dâ' ka tokoh masyarakat, para alim, para ulama, para kiyaè. Alongghu sareng abdhina ghi' bhuru neng è Yamper, sè molja Pak Kades Sugiyanto, S.Sos., èngghi. Sareng Pak Mudin, dan kaulâ jhughân kaloppaèn padâ bi' MC ka'dinto. Jhughânan dâ' ka jam'iyah hadrah sè ampon mamandu kita dâri mojhi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân sadhâjâ para rabu sè ta' bisa bhâdhân kaulâ sebbhuttaghi tong per sèttong asmana, nangèng insyaallah tanpa mengurangi rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong dhimèn bhâdhân kaulâ nyampèyaghina salam dâri Kiai Hasan Abdul Muiz, karna èstona ajunan ka'dinto mangkèn mèrengngaghi dhâdhâbu sè saè dâri Kiai Hasan, tetapi takdir berkata lain, Kiai Hasan mangkèn ka'dinto sedang membersamai, membimbing jemaah umroh. Bân jhughânan bhâdhân kaulâ nyo'on sapora manakala dhâggi' ajunan saèstona mèrengngaghi cè' saèna bu-dhâbu dâri Kiai Hasan. Èngghi pas dhân kaulâ sè hadir nèka mènangka empèyan mangkèn èstona nompa' Alphard, pas nompa' Chevrolet mangkèn nèka. Èngghi. Dhâddhi dhân kaulâ nyo'on sapora, terutama dâ' ka tuan rumah sakeluarga, Pak Lik atau Ustadi. Insyaallah, papangghiyân samangkèn ka'dinto bânnya' rahmat, èngghi bânnya' ridho sè toron dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna samangkèn tarètan acara sè sangat molja, èngghi acara yang penuh dengan kekhidmatan, nèka ampon diiringi dengan shalawat dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan doa mandhâr moghâ Ghustè Kanjeng Nabi aberri' hidayahnya, aberri' syafaatnya, saèngghâ mempelai berdua ka'dinto dhâddhi mempelai sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Tarètan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Islam ka'dinto tarètan ampon samporna, èngghi. Ca'èpon Ghustè Pangèran, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakumul Islama dina." Satèya, can Pangèran dâ' ka Ghustè Nabi, "Engko' la nyampornaaghi dâ' ka bâ'ân aghâmana bâ'ân, bân engko' la ridha aghâma Islam rèya dhâddhi aghâmana bâ'ân." Èngghi. Aponapa ma' saka'dinto tarètan? Karna memang Islam ka'dinto ampon cè' sampornana. Sadhâjâ ponapa yang ada pada diri manusia, sè èkalakona, bahkan yang belum dilakukan, èngghi, nèka ampon diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât syarè'atta. Èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng Al-Qur'an, èator sareng Ghustè Nabi neng è hadits, èngghi. Tidak terkecuali acara sè bâdâ samangkèn ka'dinto. Èngghi. Pon sadhâjâna, apa yang berkaitan dengan pernikahan. Orèng manabi sebelum menikah, èngghi, maka nèka dianjurkan bi' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' remma carana untuk memilih pasangan. Ca'èpon hadits èsebbhuttaghi, "Takhayyaru li nutafikum, fa innal irqa dassasun." Memilihlah kamu untuk wadah spermamu, karena sesungguhnya gen itu sangat sensitif. Boleh jadi eppa'na nèka bhâghus, èngghi. Boleh jadi nèka embu'en bhâghus, tapè ana'en ta' bhâghus. Nah, dhâri kamma nèka? Ghânèka gen, tarètan, gen. Dârâ. Ghi mungkin eppa'en nèka. Ghi mungkin embana, mattowana, ghi mungkin embana, mungkin balakè'en, mungkin babinè'en, mungkin katoronan sè nomor sanapa nèka korang ajhâr atau tidak sesuai, èngghi ahli maksiat, akhèrra kompoyya nèka noro' ahli maksiat, naudzubillah mangkana. Ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi nèka èsebbhuttaghi, "Tunkahul mar'atu li arba'in." Èkabin orèng binè' nèka karena empa'. Sè partama napa? "Li jamaliha," karena raddhina. Nomor dua, "Li maliha," karena kekayaanna. "Wa li hasabiha," karena keturunannya. "Wa li diniha, fadfar bidzatid din." Èngghi, lha nèka sè empa' ka'dinto nèka, tarètan. Èngghi, dhâddhi sebbhudhân karena napa nyamana, karena raddhina, karena kayana, karena katoronna, karena aghâmana, sè palèng utama nèka karena aghâmana. Dan kaulâ serrèng ngajhâr dâ' na'-kana' ka'dinto, karena bhâdhân kaulâ ngajhâr neng è compo' sè ampon kellas terakhir. Kellas Ulia Tsalits. Dhâddhi pon marè Ulia Tsalits nèka pon marè pon. Sudah tidak ada pelajaran lagi, sudah. Pon lulus. Maka dhân kaulâ inisiatif untuk mengajarkan kepada anak-anak yang sudah mau boyong, nèka pelajaran yang berkaitan dengan bagaimana nanti pernikahan, bagaimana nanti tèngka lako dâpa' neng è masyarakat. Maka dhân kaulâ ngajhârraghi dâ' na'-kana' nèka ampon hatam sèttongnga, èngghi nèka karangnga Imam Nawawi Al-Bantanani tentang bagaimana hubungan dua pasangan suami istri. Samangkèn dhân kaulâ marè hatam nèka ngajhi punyanya Abu Yazid Muhammad bin Ali Al-Maliki, Adabul Islam fi Nizamil Usrah. Masya Allah. Èngghi. Dhâddhi, tarètan, ketika bâ'-abâ' ka'dinto ingin, èngghi, ingin mencari pasangan, maka ca'èpon Ghustè Nabi èsoro ngabâs kaadâ'. Dâ' remma orèng binè' yang kita karep ka'issa'. Mon orèng lambâ', dhân kaulâ enga', bapa' kaulâ nalèkana ada anaknya yang dipinang oleh seorang laki-laki, nèka ngotos, mon ta' ngotos tarètan dhân kaulâ, sapopo dhân kaulâ sèra èotos, ètegghu romana kadhi napa. Èngghi, ètegghu romana dâ' remma. Ètegghu tatangghâna dâ' remma. Eppa'an embu'en dâ' remma, jhâina dâ' remma, ètanya'aghin ka tatangghâna. Èngghi, marè sanèka ètegghu orèngnga dâ' remma, tanya'aghin, bhâghus napa enten. Dhâddhi, ta' sembarangan orèng narèma bhâkalan nèka ta' sembarangan. Èngghi, napa polè orèng binè' kodhu ètegghu. Mangkana can Ghustè Kanjeng Nabi, harus orèng lakè' ketika ingin meminang seorang perempuan, tegghu kaadâ'. Jangan sampai dia itu membeli kucing dalam karung. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè tarètan kaulâ adhâbu dâ' ka, kaulâ ngoca' dâ' ka na'-kana'. Tapè nga' arèya kana', masih la tadâ' satèya. La tadâ' la orèng ngutus anu, napa nyamana, ngutus sapa sè èpènta'a, èsoro nèngghu tangghâna, lingkungannya dâ' remma. Tadâ' la satèya. Satèya la tadâ' orèng towa atanya dâ' ka ana', dâ' remma, Bhing. Wah, bâdâ orèng mènta bâ'en. Arè nyamana dâ' iyâ nyamana. Sobung pon mangkèn. Anapa? Ma' comblang nèka sobung mangkèn, tarètan. Nèka pon, nèka pon. Adhu, nèka pon. Mon lambâ' can Ghustè, mon bâdâ orèng binè' ètanya'aghin, bâdâ sè mènta, mon diem berarti setuju. Tèngghi. Mon tanya'aghin pas nangès, ètegghu tangèsna. Aèng matana nèka panas napa cellep? Mon panas berarti ta' setuju, mon cellep berarti setuju. Tapè mangkèn sobung, pon, sobung, ta' berlaku nga' nèka. Anapa? Karna sèttong bi' laènna pon saling kennal. Èngghi, mala bânnè eppa'en sè abâlâ jhâ' mon bâdâ orèng mènta. Ana'en sè abâlâ mangkèn, "Pa', fulan wacan tardhâna." "Bârâmpa, Bhing?" "Mènta'a can." Abâ. Tao dâri dimma bâ'en, iyâ? Kan sanèka mangkèn. Èngghi sobung mangkèn nèka, ana'na pas diem nga' nèka. Ta' onèng jhâ' bâdâ rèng mènta sobung mangkèn. Èngghi. Mala, masyaallah, tabarakallah. Na'-kana' nèka mangkèn lon-jhâlon dhibi', dimma dhibi'. Masyaallah. Èngghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Lah, aponapa tarètan ma' saka'dinto? Èngghi, ma' Surudi melihat bâdâ ca'èpon Ghustèng Nabi nèka, ketika Ghustèng Nabi nèka ingin melamar rèng binè'. Ingin melamar rèng binè', tapi Ghustèng Nabi tidak bisa untuk melihat. Ghustè Kanjeng Nabi kemudian ponapa? Mengutus Ummu Sulaim. Ummu Sulaim diutus, sè èpessennaghi duwâ'ân sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Sè soro èabâs. Bukan wajahnya yang dilihat, bhunten. Yang suruh dilihat nèka ponapa ca'èpon? Nèka. Abâssaghin Ummu Sulaim rèng binè' ka'dissa', abâssaghin tek-cettekna. Bukan tek-cettek, cettekan soko ghi. Nèka, bâbâ nèka. Tek-cettekna sokona, abâssaghin. Nomor dua, ciom lè'èrra. Ghulâ pas enga' ketika ngajhi nga' nèka ka na'-kana', enga' lambâ', orèng seppo ka'dinto ta' onèng mon mangkèn nèka ghi' enga' napa enten. Mon orèng seppo èngghi nyoro ngabâs rèng binè' dâ' ka rèng lakè' nèka soro èabâs tek-cettekna. Napa hubunganna nèka? Onèng, bâdâ sè onèng? Napa hubunganna ma' èsoro ngangghuy tek-cettek nèka? Ora' nga' nèka, lè nèka nèka. Dâlem napa enten? Cekkèngnga nèka dâlem napa ta' dâlem? Bâdâ sè onèng, ghi? Napa? Nèka mon orèng-orèng seppo nè onènga ghellâ' orèng seppo. Èngghi, èsoro tegghu tek-cettek nènga nèka. Karena itu menunjukkan tentang itunya. Padâna mon lambâ', mon èsoro abâs, abâs bibirrâ, Cong. Bibirrâ rowa tèpès, apa tebbel, apa lèbâr, apa ta' lèbâr. Èngghi, nah. Anapa? Mon lèbâr, ghânèkana, can. Mon copè', ghânèkana, can. Èngghi. Tek-cettek, mon dâlem, ghânèkana dâlem. Mon madâ, ta', lerres, èngghi? Èngghi. Nèka ghulâ ketika nerrangaghi nga' rèng binè' pas nga' nèka. Pas kecep, Batetan. Èngghi, lho. Itu yang perlu dilihat, karena ca'èpon Abuya ini yang sekarang kita itu tidak pernah melakukannya. Sunnah-sunnah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon banyak ditinggalkan oleh orang-orang nalèkana ingin meminang seorang perempuan. Karena samangkèn nèka tarètan jhâmanna atas nama cinta, can. Wuh, mon la cinta ampon, pon. Èngghi dinah manga' napa. Ta' èabâs katoronna sèra, ta' èabâs rèng towana dâ' remma, ta' èabâs aghâmana dâ' remma, ta' èabâs raddhin napa enten, ta' èabâs. Sè pentèng ko' la cinta. Padahal cinta nèka tarètan tidak ada dari kriteria yang empat nèka. Li jamaliha, li maliha, li hasabiha, wa li diniha. Kan sobung, li hubbiha. Bâdâ napa enten? Sobung. Lah nèka yang harus kita ajarkan kepada anak-anak muda. Hubungna ponapa tarètan? Hubungna pernikahan ka'dinto tujuan utama adalah untuk mendapatkan seorang keturunan. Èngghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi ca'èpon Imam Al-Ghazali, èngghi, manfaat atau tujuan pernikahan nèka bâdâ ennem. Bâdâ ennem èngghi. Yang utama adalah mendapatkan keturunan. Nah, lamon bâdâ orèng ngako menikahi terhadap seorang perempuan karena kecintaannya, maka cinta dengan nafsu nèka berbedanya nèka tipis. Èngghi, boleh mengatakan dia itu cinta, tetapi hakikatnya nafsu. Dhâggi' ketika kita menikah karena nafsu, ko'-tako' ana'na dhâggi' nèka ollèna karena nafsu, maka pas bânnya' samangkèn rèng-orèng ka'dinto andi' ana', padahal eppa'na bhâghus, ana'na bhâghus, tetapi pas embana bhâghus, èngghi katoronna bhâghus, sadhâjâna bhâghus, tetapi mempunyai ana' sè ta' bhâghus, aponapa? Karena niatnya karena nafsu. Tarètan sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan kaulâ serrèng menerangkan neng è pangajiân-pangajiân, jhâ' mon nè'mat Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka cè' bânnya'an. Èngghi. Bahkan sabâ'-jhubâ'ân apa yang ada pada diri kita itu, sau-bâuna sajhi'-bâjhi' nèka nè'mat sè cè' rajâna. Aponapa nè'mat sè cè' bâji'ân, sè cè' bâuna mongghu bâ'-abâ' nèka? Ponapa? Ponapa? Bhunten, bâdâ yang keluar ketika kita entar ka WC. Èngghi. Mon mannè, bâdâ orèng sè senneng, bâdâ orèng sè ta' senneng. Tapè mon sè keluar dâri WC, bâdâ orèng ngoca' senneng. Sobung. Tapè, tarètan, sabâ'-jhubâ'ân, sau-bâuna, sajhi'-bâji'ân ka'issa' merupakan nè'mat terbesar sè paparèngan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè èparèngaghi dâri dâ' ka manossa. Karna ponapa, tarètan? Karna mon bâdâ orèng ta' bisa ka WC, ta' bisa èpakalowar, dâ' remma? Adhu, bingong sè entara ka Bhayangkara, sè entara ka Marsakè', kan èngghi. Sau-bâuna yang ada pada diri kita. Ka'issa' mon kalowar, neng konjhângan nèka pas saling menuduh. Ha? Mon temmo pon bâu. Èngghi. Ah, kento'. Bâu. Tapè coba ka'dissa', pas ta' bisa makalowar sampèyan, ta' bisa kento'. Operasi, tarètan. 15 juta mon ta' andi' BPJS. Èngghi. Èngghi. Dan kaulâ pernah maca neng è anu, bâdâ neng è YouTube ka'dissa'. Bâdâ mangkèn nèka robot AI. Èngghi, robot AI. Onèng robot AI? Nèka robot bisa abhânta nga' manossa. Bisa alako nga' manossa. Èngghi, bisa nyapo, bisa atana', bisa aghâbây kopi. Sadhâjâna yang manusia bisa perbuat, dia bisa perbuat. Bahkan robot nèka bisa maca kètab, bisa ngè'rab, bisa apidato, bisa maca Qur'an, sadhâjâna bisa. Pènter cè' pènterra. Èngghi, kèng pèra' sèttong sè ta' bisa. Ta' bisa ghibâ tèdung. Èngghi, nèka pèra' ta' bisa. Règhâna saponapa? Règhâna triliunan, tarètan. Èngghi, règhâna triliunan. Samangkèn ka'dinto Juniarta Jaya Lesmana ollè Abelia Firda. Sanapa maharra nèka? Sanapa maharra, Pak Mudin? 1 juta? 2 juta? Angghep pon ollè mahar 100 juta, pon. Untuk mendapatkan Abelia ka'dinto. Abelia bisa èsoro ghâbây kopi. Bisa soro ghâbây, èsoro napa, ghâbây masa'an. Bisa èsoro nyapo. Bisa èajhâk bhânta. Èngghi, mala bisa èajhâk tèdung. Bânnè pèra' sakalèyan. Saarè bisa tello kalè. Èngghi, mon nyara-nyaran bânnè pèra' tello kalè. Samella'an mata nèka èajhâk tèdung. Sampè' dhâggi' bâdâ orèng nèka kancana ghulâ èngghi. Kancana ghulâ. Sampè'-sampè' binèna nèka can minta maaf. "Bu, ella, Mas, jhâ' ghut-segghut. Lesso ghâr sè mandiyâ, bâghâ ghâr." Èngghi. La nèka, tarètan, sasamporna nga' itu manusia, èngghi, pèra' dihargai beberapa dari mahar. Mon ta' Juniarta ka'dinto, mon ta' alako bhâghus jhâ' ka Abelia. Èngghi, lho, nèka dhusana cè' rajâna. Nèka pon didapatkan dengan harga yang tidak seberapa kalau dibandingkan dengan robot AI nèka triliunan. Èngghi, lho, nèka mon ta' kèng mabhâghus Juniarta dâ' ka Abelia nèka dhusa rajâ. Mangkana ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Khairukum khairukum li ahlikum wa ana khairukum li ahli." Saghus-bhâghussa bâ'ân rèya, saghus-bhâghussa dâ' ka kalowargana, bân engko' rèya saghus-bhâghussa dâ' ka kalowarga. Kadhi napa bhâghus dâ' ka kalowarga? Maka nyonto dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto, tarètan, Ca'èpon dâlem hadis, Ghustè Kanjeng Nabi nèka amassa', Ghustè Kanjeng Nabi nèka nyapo, Ghustè Kanjeng Nabi nèka ajhâi', Ghustè Kanjeng Nabi nèka melakukan apa yang dilakukan oleh orang-orang yang sè bânnè nabi. Èngghi. Dân kaulâ andi' ghuru, asmana Abuya Sayyid Ahmad bin Muhammad Ali Al-Maliki. Ka'dinto tarètan mon ajunan terro onènga seberapa besar keilmuannya, seberapa besar kedudukannya, èngghi, maka abâs morèdda. Morèdda Abuya Sayyid Ahmad nèka Kiai Azaim. Èngghi. Morèdda Abuya ka'dinto Kè Hasan Koncèr. Morèdda Abuya Habib Zain sè andi' Dalwa ka'dissa', pondhuk Dalwa, sè santrèna para' 20.000. Èngghi. Morèdda Gus Solah è Kencong. Nèka cè' bânnya'na. Mon morèdda bâi enga' Azaim, Kè Azaim, kadhi napa ghuruna? Èngghi. Mon morèdda enga' Habib Zain sè andi' santrè 20.000, kadhi napa ghuruna? Tapè saksi hidup bhâdhân kaulâ karna ngabdi neng è Abuya, neng è ghuru nèka. Dân kaulâ ngabâssaghi tarètan ngoladhi ghuru bhâdhân kaulâ nèka. Abâlânjhâ dhibi', èngghi, ngater pottrana dâ' ka madrasah kadhibi', bahkan mowang sampah ka'dinto kadhibi'. Nèka dengan kedudukannya Abuya seperti itu, tidak gengsi, tarètan. Bahkan ngater, napa ngater keluargana, ngater rajina dâ' ka pasar, nèka tidak gengsi. Lho, nèka sè èkoca' "Khairukum li ahlikum." Mangkana bhâdhân kaulâ bâk dâ'remma atè ghi, bâk ketika ngoladhi mon bâdâ orèng sè pas èangka' dhâddhi tokoh masyarakat sakonè', dhâddhi ustad, dhâddhi ghuru, dhâddhi nèka, dhâddhi nèka. Kemudian pas ta' endâ', napa nyamana, ngater binèna abâlânjhâ dâ' ka pasar. Pas ta' endâ' ngater ana'na dâ' ka TPQ. Ta' endâ' ngater ana'na dâ' ka madrasah. Lha nèka dân kaulâ enjâ' nga' apa dârâjhâddhâ? Jhâ' Abuya Sayyid Muhammad, Abuya Sayyid Ahmad enga' rowa ghi' bisa ngater, tidak gengsi. Ghustè Kanjeng Nabi massa', Ghustè Kanjeng Nabi nèka nyapo. Ma' pas bâdâ orèng nèka gengsi sè nyapowa, gengsi sè nyassa'a, gengsi sè bântowa binèna. Ah, mangkana, "Khairukum, khairukum li ahlikum." Papadâna Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanapa mennit nèka pon? 20 mennit lagi. Karna dân kaulâ tarètan sering ketika pidato ka'dinto jhâ' bit-abit nga' nèka. Bahkan pa'-reppa'an pidato èdâtengngin, anu, abit ghâllu. Waduh, nèka. Èngghi, dhâddhi dân kaulâ, mangkana ketika pidato mesti ngano stopwatch nga' nèka. Jam iki. Nèka pon 20 mennit. Terakhir, dân kaulâ messen dâ' ka Juniarta Jaya Lesmana sareng Abelia ka'dinto. Karna dân kaulâ dhibi' yang merasakan, jhâ' sampè' Juniarta Abelia nèka, ghânèka nasehat pribadi dân kaulâ, pas ro'-noro' KB. Èngghi, dinah pon pabânnya' ana' nèka pon. 12. Èngghi. 20, terserah. Karna ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Tanakahu takatsaru fa inni mubahin bikumul umama yaumal qiyamah." Abinèya bâ'ân, mabânnya'a bâ'ân dâ' ka ana', maka songghuna engko' dhâggi' mangga-banggakan bâ'ân neng è arè kiamat. Oh, arowa tang ommat Juniarta bi' Abelia bânnya' ana'na, tang ommat rowa. Nga' nèka ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi. Dibangga-banggakan. Aponapa, tarètan? Karna dân kaulâ ka'dinto araji taon 2020, 2019. Èngghi. Akompol bi' binè 2019. Sè akabin akad dân kaulâ 2018 neng è Madinah. Artèna ghulâ para' sataon ka'dinto marè akad baru kompol. Hampir 4 taon dhân kaulâ ta' andi' pottra. Ta' èparèngè pottra. Karna dhân kaulâ andi' pottra nèka 2022. Akompol bi' binè taon 2019 Februari, artinya awal-awal. Èngghi dhâddhi 4 taon dhân kaulâ ta' èparèngè pottra. Mon dhân kaulâ tarètan narèma. Èngghi, pon, jhâ' kaulâ ghi pon maca kètab, nèka, nèka. Paparèng dâri Pangèran, èngghi. Mon ta' èparèng, ngoca' dâ' remma. Ghi narèma. Tapè sè ta' tarèma tatangghâ. Tatangghâ sè ta' tarèma mon bâ'-abâ' ta' andi' ana'. La haula, can kaulâ. Sampè'-sampè' rèka majhâdhi'ân kaulâ dhibi' ngoca', "Bâ bilâ sè andi' ana' bâ'na? Ma' pèra' aghâbây kemmè," nga' nèka. Ma' pèra' aghâbây kemmè, agu. Nèka tarètan. Napa polè rèng binè' èngghi ketika ditanya kapan punya anak, nèka atèna nèka tarètan sakè'. Nè-samanè nè' binè' dhân kaulâ nangès. Lem-malem pon kalowar èng mata, ètanya'aghi napa, bâdâ tangghâ ngoca' nga' nèka, ghi. Bâdâ tarètan atanya bilâ andi' ana', jhâ' uwa' la ghi' buru kabin la andi' ana'. Arowa, anu, Bhing, arowa ghâlluwân bâ'na sè akabin, wa la andi' ana', bâ'na bilâ? Nangès, pon. Karna ponapa, tarètan? Ètanya'aghi kapan menikah itu tidak sesakit ditanyakan kapan punya anak. Karna mon ètanya'aghi kapan menikah, biyasa, pon, napa rèng lakè' bungtowana. Èngghi, bungtowana rèng lakè' nèka. Nèka mbah-mbah nèka. Èpatabârin paraban. Endâ' napa endâ'? Patandhâ'. Abu. Napa, can? Buh, iyâ, Cong. Mon sapè towa rowa sè nyaman bâri' pos-ampos. Nga' nèka. Èngghi. Tapè coba mbah-mbah sè binè' èpatabârin rèng lakè'. Adhu la, ghâliyâ engko' la, marèngès, can. Kan èngghi. Tapè mon rèng lakè' omor sanapa bâi èberri' rèng binè', dhujân. Èngghi. Orèng lakè' ditanyakan kapan menikah, santai. Kancana kaulâ omor 40, akabin ollè orèng omor 16. Bapa'an èngghi omor 75, akabin omor 18. Èngghi, dhâddhi, tapi ketika ditanya kapan menikah, ghâruwa sakè'en, tarètan, ka atè. Apa napa? Karena ketika ditanya kapan punya anak, itu berkaitan dengan kejantanan. Jantan napa enten? Tèngghi. Lalakè' napa enten? Beccè' napa enten? Mangkana, jangan tunda-tunda untuk mempunyai keturunan. Dan kaulâ para' 4 taon ta' andi' keturunan, anèka ampon gridu. Èngghi. Dan kaulâ jhughân pètodhu-pètodhu dâri anu nèka, saran-saran dâri tatangghâ, èsoro ngènom minyak zaitun, ngènom kaulâ minyak zaitun bân arè. Tello senduk nèka. Èsoro ngènom konyè', marè ngènom konyè'. Èsoro makan buah dzurriyah, marè ngakan buah dzurriyah. Èsoro ngènom kellana napa can sè dâri Mekka ghâruwa? Rumput Fatimah, marè kaulâ. Èsoro pècet, marè pècet. Èsoro napa nyamana? Èsoro nganu program kehamilan. Èngghi, sè ajuta'an ghâruwa, marè kaulâ pon. Pagghun. Èngghi. Gridu, pusing, wah. Dâ' remma arèya. Èngghi, dibiarkan rèng-orèng gridu. Èngghi. Tidak biarkan dâ' remma. Nga' nèka. Akhèr, alhamdulillah, dan kaulâ pon, napa nyamana, dan kaulâ pon pasra'aghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, pèra' adu'a, èngghi, alhamdulillah, taon 2022, èparèngè pottra bulân Januari. Taon 2022, bulân Desember, èparèngè polè sè kaduwâ'. Dhâddhi sataon dan kaulâ Januari, Desember andi' duwâ'. Samangkèn andi' polè omor 2 bulân, pon. Dhâddhi, bâdâ sè ngoca', "Enjâ' ma' dhujân," kodhu dhujân. Kan èngghi. Kodhu dhujân. Karna rèng lakè' nèka, lalakè' napa ta' lalakè' dâ' ka binèna. Bisa orèng nèka badannya kekar, èngghi, bâdânna rajâ, tapè ta' lalakè', ta' jantan, ten bânnè lakè' nèka. Tapè meskipun orèng nèka napa koros nga' nèka, ta' andi' tenaga, tapè bân malem tera, oh, jantan nèka. Kan èngghi. Èngghi. Mon orèng, mangkana ca'na orèng ghi. Mangkana ca'na orèng nèka. Mon pèra' sakè' cèthak biyasa. Tapè mon sè bâbâ sakè' cèthak, ah, nèka. Ghâridhu sè entara ka 1001 Malam, ghâridhu sè entara ka dokter, nga' nèka. Karena jantan tak jantan bukan cèthak sè attas, tapè cèthak sè bâbâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, dhân kaulâ pesan dâ' ka Juniarta, Abelia ka'dinto, jhâ' sampè' menunda keturunan lagi. Karena bânnya' ca-kanca dhân kaulâ jhughân menunda keturunan, AKB, akhirnya rahimnya nèka kering, sampè' mangkèn sudah puluhan tahun menikah tidak dikaruniai keturunan. Karena keturunan ka'dinto cè' pentingnga, cè' pentingnga. Nèka tujuan utama di dalam pernikahan, bân jhughân mon orèng ta' andi' keturunan, èpakamma'a dhunnya, Pa'. Kènè'aghi. Karena nè'mat sè cè' rajâna mon can kaulâ, mongghu kaulâ, tarètan, mongghu kaulâ, nè'mat cè' rajâna nèka ana'. Laèn, andi' ana' bi' ta' andi' ana' nèka laèn. Èngghi. Orèng èkataowèn, èkatèla' rasa cintanya rajâ ta' rajâ. Cintanya eppa' dâ' ka ana'. Èngghi. Meskipun ngoca' cè' cintana dâ' ka binè, tidak akan besar cintanya dâ' ka ana'. Tidak sebesar cintanya dâ' ka ana'. Èngghi. Boleh jadi, èngghi, nèka mon ka binè, masyaallah, èmellèaghi nèka, mellèaghi nèka, mellèaghi nèka. Tapè mon ka ana', tarètan, ta' osa abâlâ, èngghi, ta' osa mènta, langsung mellèaghi. Ana' nangès, kita noro' nangès. Ana' sakè', bânnè ana' sakè', tapè atèna eppa' sakè'. Ta' kèra ghi' tèdung, mon ana' nèka ghi' ta' tèdung. Enga' dhân kaulâ mangkèn, èngghi mon pon andi' ana', kaulâ ta' nèka tèdungnga ta' kèra tèdung, mon pon ana' ta' tèdung. Mon ana' buru tèdung kabbhi, buru kaulâ bisa tèdung. Lerres, ghi? Èngghi, napa polè ana' dhân kaulâ lolo' kabbhi dâ' ka dhân kaulâ. Sèttong namong èkellon, sèttong namong mènta kellon. Akhèrra kaulâ bhânarè nèka nga' nèka tanang. Waduh, nga' nèka. Èngghi, bhânarè nga' nèka. Èngghi, mandhâr moghâ Juniarta sareng Abelia ka'dinto dikaruniai katoronan sè cè' bânnya'an, sholihin, sholihat, bân bisa membanggakan dâ' ka kedua orang tua, bân bisa dhâddhi para ulama, para kiyaè, penerus perjuangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin ya rabbal alamin. Bân mandhâr moghâ hadiraten kaulâ sareng ajunan ka'dinto ènilaya amal bhâghus ètarèma neng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bâ'-abâ' nèka tidak hanya berkumpul neng ka'dinto tempat, tapè insyaallah akompol dhâggi' reng-bhâreng neng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kèrana cokop saka'dinto. Sekedar tor-ator sè bisa èatorraghi dâ' ka para panjhennengngan sadhâjâ. Korang lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Mandhâr moghâ bâdâ manfaata, mandhâr moghâ barokana, bâdâ barokana. Hadanallahu wa iyyakum fi ridha. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.